õhtust on 14. detsember, eetris on Tallinna uudised. Vaatame lühidalt üle meie tänased teemad. Majandus taastub ja täna on Tallinnas puudu circa 1500 elamispinda. Uute korterite turul, korterite hindadele tulnud siin tuleb kuudega 10, 20, võib-olla 30 000 eurotki juurde. Inimesed on probleemidest väsinud ja vajavad vaimselt tervendavat tuge ja abi. Peaaegu igal teisel inimesel elu jooksul on esineb mingi selline episood elus, mida võib käsitleda vaimse tervise häirena. Need häired on palju levinumad, kui me arvame. Tallinna Transpordi uus liikluskorraldus on juba maketikujul olemas. Eesti majandus on endiselt taastumas pandeemiast, kuid mitmed valdkonnad on rebinud ette ka toonasest edust. Peamiselt panustavad majanduse kasvu hetkel ehitus, IT ja kinnisvara. See on toonud kaasa uute korterite hinnatõusu, kus korteri hind võib kuus kerkida lausa 10 000 kuni 30 000 eurot. Eesti SKP tõusis kolmandas kvartalis 8,6%. Kasv on eelmise aasta sama ajaga võrreldes 5,5% kiirenenud. Peamised kasvuvedajad on endiselt IT-valdkond, kuid ka kinnisvara ning sellega seonduv. IT-sektor on meil tegelikult sõltumata pandeemiast olnud kaks aastat järjest ikkagi pannud, näitanud väga kõva kasvu. Ehitussektori puhul on selline iseärane olukord, et neile tegelikult see pandeemia olukord jõudis kohale natuke hiljem, kuna nad möödunud aastal eriolukorra ajal veel tegelesid nii-öelda vanade tellimustega, siis neile nagu see langus jõudis veidi hiljem, mis tõttu siis nüüd ka see kasv tuli nüüd siis jõudis kolmandas kvartalis alles kohale, mitte siis teises kvartalis veel sellisel kujul. Transpordi valdkonna kiire kasv on seotud juba eelmise aasta lõpus saati hoogsalt areneva väliskaubandusega. Kinnisvara ja ehitussektori tõus on kestnud juba pea 2 aastat ning tekitanud paljudes küsimuse, millal mull lõhkeb. Uute korterite hinnad tõusevad kuus juba 10 000 kuni 30 000 eurot. Minu selline tagasivõidlik teadmine ütleks, et keskkonnas, kus inflatsioon on meil 7% peal olnud ja kart on, et ega see nüüd ka viimaseks piiriks ei jää, kus inimeste sissetulekud kasvavad, kus tööhõive suureneb, tööpuuduse määr väheneb, intressimäärad on kõige aegade madalamal tasemel, siis siin ei ole võimalust, et hinnad peaksid alla tulema. Hetkel on aga Tallinna korteriturul suur defitsiit. Ostujõud on, kuid kortereid on pakkumiselt puudu umbes 1000 kuni 1500. Toompargi sõnul ei muudaks hinduga pakkumiste juurde tulemine. Hinnad võivad muutuda vaid siis, kui peaksid realiseeruma riskid, mis terve maailma majanduses asja löövad. Kui sellist üldist majanduspilti vaadata, siis tegelikult praegu viitab küll kõik sellele, et selline optimistlik suund ja positiivsus võiks majanduses jätkuda ja ei ole põhjust oodata hetkel mingisugust olulist sellist majanduslangust või majandusjahenemist. Hetkel liigub majandus edasi tõusu suunas, kuid meeles peab pidama riske, mida maailma kriisid nagu koronaviirus ning julgeolek endas kujutavad. Kaasaegne Ülemiste doonorikeskus ootab täiskasvanuid ja terveid inimesi jõulude eel verd loovutama, sest ees ootavad pühad ja doonorivere vajadus on erakordselt suur. Hetkel oodatakse doonoriteks eriti just 0-negatiivse veregrupiga inimesi. Nüüd, kui plaaniline ravi haiglates on taastunud ja võetakse vastu kui erakorralisi juhtumeid, on verevajadus märkimisväärselt suurenenud. Seetõttu kutsub Põhja-Eesti Regionaalhaigla verekeskus verd loovutama, mis erandkorras on võimalik ka sel laupäeval nii Ülemiste kui Ädala tänava doonorikeskustes. Me peame valmistuma nendeks pühadeks, nii jõulu kui aastavahetuse pühadeks, kus võib juhtuda igasuguseid erakorralisi sündmusi, mis võivad lõppeda traagiliselt ja verevarud peavad meil olema piisavad. Doonori verd võib vaja minna nii plaanilistel haigetel, traumade tagajärjel, sünnituste juures. Kõige suurem veretarbija on onkoloogiline patsient. Doonorlusega tegeleb ka Tallinna linnapea Mihail Kõlvart, kelle jaoks ei olnud tänane vereloovutamine esmakorda. Mul on tekinud selline isiklik traditsioon just jõulu ajal. Kutsun üles, et tegelikult just sel ajal me võiksime kõik seda teha. Ülle on aga päris taasikas doonor. Kokku on ta verd käinud andmast 45 korda. Mis teid ajendab seda tegema? Lihtsalt. See tuleb lihtsalt. Ma ei oska seletada. Lihtsalt käin ja kellegile maja ja see on ju ainult hea.
Verd andma on oodatud igasuguse veregrupiga inimesed, ent kõige enam läheb tarvis siiski reisus negatiivse veregrupiga doonoreid. Praegu on eriti suur puudus null negatiivse ja AB negatiivse osas, kuid samas ma tahan öelda, et kõik veregrupid on vajalikud, olulised. Laias laastus sobib doonoriks inimene, kel on vanust 18-65 eluaastat, kelle kehakaal on vähemalt 50 kilogrammi ja kes on terve ja puhanud. Täna jõudis Eestisse 36 000 doosi Pfizeri 5-11 aastastele lastele mõeldud COVID-19 vaktsiini. Perearstidele ja haiglavõrgu arengukava haiglatele hakatakse komplekteeritud vaktsiine saatma alates homsest. Lapsi hakatakse vaktsineerima Pfizer-BioNTech Comirnaty vaktsiiniga, mis sisaldab 3 korda vähem toimeainet kui täiskasvanute vaktsiin. Vaktsineerimiskuur koosneb 2 doosist, mida manustatakse Eestis immunoprofülaktika komissioni soovitusel 6-nädalase vahega. Lapse vaktsineerimiseks saab lapsevanem aja broneerida võttes ühendust lapse perearstiga. COVID-19 haiguse läbipõdenud lapsi soovitavad eksperdid vaktsineerida sarnaselt täiskasvanutele 1 doosiga 6 kuu möödumisel tervenemisest. Tallinnal on valmis saanud linna liiklusmudel, mis on aluseks uue transpordi liiklusskeemi väljatöötamisel. Selle abiga analüüsitakse ka fooride tööd ja ühistranspordi efektiivsust. Transpordi liiklusmudel aitab analüüsida linnakeskkonda tervikuna. Tallinna uue liiklusmudeliga saab analüüsida nii autode kui ühistranspordi liikumist ja selgitada välja kitsaskohti, mida parandada ja ümber projekteerida. Tulevikus aitab liikumismudel optimeerida kogu transpordi võrgustikku, näiteks muuta ühistransporti nõudluse järgi efektiivsemaks. Transpordi moduli kaudu me saame optimeerida nii kõik marsruudid, mis meil praegu on. Samuti me saame üles ehitada võrgustikku sellisel juhul, et see oleks nõudluse põhinev. Ma istun bussiga, tulen, siis lähen trammi peale, siis ma tulen seal trammiga, lähen jälle trolli peale, vahest lähen bussi peale. Kogu aeg ümber istumised. Mida te arvate Tallinna ühistranspordist? Kas see on teie jaoks ammendav? Jaa, väga mugav. Tasuta. Uue liiklusmudeliga saab näha ette, kus potentsiaalsed linnas liiklejad paiknevad ja millistes linnaosades on kitsaskohti, mida on võimalik liiklusmudeliga parandada. Näiteks võib tänavalõigu täpsusega näha elanike arvu, töökohtade hulka, lasteaedade, koolide ja ülikoolide asukohti ning neis studeerivate inimeste koguseid. Seega saab tarkvaraga parandada lisaks transpordimuredele ka muude linna teenuste kättesaadavust. Liikumismudeli järgi kohe otsuseid tegema ei kiirustata, sest tekida võib dominoefekt. Me esialgu peame nagu analüüsida, mis saaks nagu paremini teha. Näiteks võib-olla mõned marsruudid peavad liikuma natukene kiiremini, ehk siis me peame mõelda, kus võiks tekida uus ühistranspordirada. Aga kui me näiteks planeerime seda ühistranspordirada, me peame baseeruda selleks, et meil peab olema balans. Et kõik oleks töötav nii ühistranspordi kasutajate jaoks kui ka tava autode kasutajate jaoks. Sarnased mudelid on kasutusel pea kõikides Lääne-Euroopa linnades. Sama tarkvara kasutatakse ka Berliinis. Viimased 2 aastat on mõjunud laastavalt inimeste vaimsele tervisele. Uuringute järgi on koguni üle poole elanikest kimpus mõne vaimse probleemiga. Sellest tulenevalt pöörab Tallinn tuleval aastal veel rohkem tähelepanu vaimse tervisega seotud teenuste laiendamisele ja psühholoogilise abi pakkumisele. Koronapandeemia ja sellega kaasnevad elumuutused, teadmatus ning muretsemine on väga tugevasti mõjutanud inimeste vaimse tervise heaolu. Tervisearengu instituudi poolt läbi viidud uuringu andmetel tunneb üle poole elanikkonnast ülemäärast stressi ja ärevust. Peaaegu igal teisel inimesel elu jooksul on esineb mingi selline episood elus, mida võib käsitleda vaimse tervise häirena. Need häired on palju levinumad, kui me arvame. Üldjuhul, kui juba vaimse tervisega probleeme on, siis sellega tuleb tegeleda. Mõnikord võib vedada, et see läheb üle niisama. Kui sul on väga toetav pere, väga, väga hästi muidu elus kõik, see võib ka minna ise üle ka. Enamasti siiski need häired süvenevad. Järjekorrad psühholoogide uste taga on kuude pikkused. Tallinn laiendab võimalusi, et inimesed saaksid kiiresti endale vajaliku vaimse tervise abi ja teenuseid. Siin lõppeval aastal on liin eraldunud lisaks üle 100 000 eurot selleks, et tagada peredele võimalust pöörduda näiteks eraturul psühholoogide poole kiiresti operatiivselt.
Tuleval aastal on laste ja perede psühholoogilise nõustamise ja teraapiate tarvis ette nähtud 240 000 eurot. Linn jätkab ka pilootprojektiga, mis on suunatud 12-24-aastaste noorte vaimse tervise hoidmisele läbi tööpraktika, kooli või vabaaja sisustamise. Selleks on ette nähtud 460 000 eurot ja see on igapäevane töö, mida tehakse otseselt siis lapse või noorega. Käivitasime siis sel aastal suvel seda programmi ja me näeme, et tulemus on väga head. Tallinn jätkab ka psühholoogilise kriisiabi pakkumist. Selleks on tuleval aastal ette nähtud 60 000 eurot. Depressiooni või mõne muu vaimse tervise probleemi korral ei tohiks jääda oma murega üksinda. Abi saamiseks võib pöörduda ka järgnevate nõuandeliinide poole. Jõulude ajal on head meeleoluloojad, erinevad kontserdid ja näitused. Meie parimad lauljad ja ansamblid esinevad kuni aasta lõpuni erinevates linnaosades. Täna õhtul esineb näiteks jõulutšessil Tallinna Solarise kontserdisaalis Salvador Sobral. Eesti kuulsamad lauljad esinevad jõulude ajal erinevates Tallinna linnaosades. Lasnamäel esines Maarja-Liis Ilus ja kesklinnas Birgit Sarrap. Mustamäe linnaosas toimuvad 14.–19. detsembrini hoovi kontserdid, kus esinevad Ketter Jaani ja Liisi Koikson. Kontserdid on tasuta. Selle aastane Arsise jõulukontsert Tallinnas toimub traditsiooniliselt samal kuupäeval nagu viimased 25 aastat. 25. detsembril kell 12 Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia kontserti ja teatrimaja suures saalis. Ja ongi aeg üle vaadata meie tänased ilmauudised. Vaatamata plusskraadidele, lund veel on ja kelgutada saab ka. Ööl vastu kolmapäeva on valdavalt pilves olulise sajuta ilm. Võib-olla udu on jäidet. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on pilves ilm, alates keskpäevas sajab aegajalt vihma. Õhutemperatuur on +3-+5 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Ööhakul ja vastu hommikut sajab vihma. Õhutemperatuur on +2-+3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Hooti sajab vihma, sekka lörtsi. Õhutemperatuur on +2-+3 kraadi. Ööl vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhub loode ja põhjatuul 6-11, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1-+2 kraadi. Head vaatajad, meie tänane uudistesaade on lõppenud. Vaadake meid ka homme, ikka kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!